Ahee na mamukele ka Madzange YouTube channel, channel leyi mi tiselaka swilo swa kahle swilo swa xiyimo xa le henhla. Swin'wana swa swona swilo leswi ni nga ta mi tisela swona i swilo swa xiyimo xa le henhla leswi nga voyameriki etlhelweni ro karhi. Tanihileswi mi swi tivaka leswaku channel leyi a yi voyami yi voyamela etlhelweni ro karhi. Loko ku ri ku a mi nga se subscribe mi potoza laha ka subscribe leswaku mi ta kota ku kuma ti-notification. A swi dyi mali ku va mi subscribe mi to kuma ti-notification leswaku ku nghene video loko ku hi tshuka hi upload-e ti-video. Kambe mi nga rivali ku va mi karhi mi stream-a mi stream-a music lowu nga hoxiwa kwalano leswaku mi kuma vunanga bya kahle. A swi lavi ku kiremakrema tinqambi tin'wani tinqambi ti na vutumbuluxi bya kahle swinene. So ya mi stream-a and then mi ta kota ku va mi kha mi kuma ti-message ta kahle kumbe mahungu ya kahle. A ni nga swi tivi ku ku na vanhu lava va ku loko hi hlangana va ni tiva but swa ni tsakisa hi mhaka ku va ni tiva na mehe ende se swi ni endla ku ni tiva. Van'wana ni va ni tiva hala ka swa vuhaxi van'wani va ni tiva hi hala ka swa music van'wani va ni tiva hi hala ka swa chanele so ya swi sasekile swinene. So namuntlha xilo lexi ni nga ta va ni kha ni vulavula ngopfu hi xona i mhaka liya ya ku the way or kumbe ni vulavula ngopfu ni lava ku vulavula ngopfu hi behaviour liya a ni ri na yoho liya ya ku me ni munhu luya wa ku ku na swo tala ngopfu leswi ni nga hlamuleki ngopfungopfu loko swi ta ka timhaka ta ku u kuma munhu like a vulavula swilo leswiya swa ku a lava ku swi endla as a joke a ni swi koti ku swi hlamula the reason i ku a ni munhu wa madzolonga a ni munhu wa madzolonga mara loko wo ni kandziya ncila i nga swi vona ku ni na madzolonga ku fika kwihi mara madzolonga ya koho a hi wona lama mo tirhisa swibakele hi lama mo suka ni ku siya i sala i ti vutisa swivutiso ku why muyisa loyiwa loko ni vulavula swilo swa so ni ku i ta lwa a nga lwi o suka a famba hi woho madzolonga lama ni nga na wona ku ri ni ku siya na question mark kumbe ni ku siya i kha i twa ku vava la ndzeni ka mbilu ku exi a ni ku i ta lwa muyisa luya se a nga lwi because a ni munhu wo rhandza ku lwa ni munhu wo rhandza ku miyela loko swilo swi nga bohi ku ni hlamula because loko no ku hlamula swa endleka i kuma ku vutomi bya wena hinkwabyo i nga zonda i zonda xi xin'wana na xin'wana lexi i xi vonaka hi mina hambi ku ri xi xa right lexi xi nga pfunaka wena i ta xi zonda hi mhaka ku ni ta va ni ku hlamule ku vava. So ya ni hi ndlela yaleyo so a ni ri na tendency liya ya ku loko ha ha kula a ni ri munhu loyi a ku a ni nga rhandzi munhu a abuse munhu un'wana ni kha ni n'wi vona hambi xihisa xexo no va ni nga xi tivi a ni make sure ku xihisa xexo na xi lamulela a ni make sure ku na yi nyovha ni yi susa hi leswi ni nga kurisa swona a ni nga rhandzi madzolonga kumbe ku lwa mara loko no lava ku lwa a yi nga ta chaya kahle hi ku a ni ri munhu wa ti-weapon a ni tirhisa ngopfu ti-weapon ni tsundzuka rihisa rin'wanyana i buti wa mina ni sure ku yi nga yi swi tsundzuka na yoho hi hlanganile kaya sweswi a ni ri kaya yi tshame siku rin'wana buti yi ni sukela se hi ku twisisa ku ni ntsongo ka yona ende a yi kurile a yi lehile nyana buti ka mina a yi ri munhu loyi vhele yi nga kula yi ri na miri nyana so loko yi ni sukela buti yi twa nga ku ha ni ta miyela ivi ni gungula yo u ta ku napa na ndzeni ta ku napa na ndzeni ni ku he buti mi nga ni ba mara ni ta fela henhla ka n'wina eyi buti a ni swi endle yini laya ni cace ngopfu. A ni yi cace ngopfu maribye buti, ni yi caca yi hundza ne le kaya. Ku ri ni yi caca yi tsutsuma buti yi ya nhoveni, ku na ndhawu yin'wana va ri hi le Nkhohlwani yi tlonda hala vo Nkhohlwana hala ka Mahatlani. Ni yi caca buti ku ri yi nga swi rivali vutomi bya yona buti ku eyi xitsa lexi loko a he buti ni ta fela henhla ka n'wina. Ku ri a ni believer ku i nga ni ba mara mehe leswi ni nga ta swi tirhisa swi tlula leswi wehe i nga ta ve swi tirhisile ku nga mavoko, ribye loko ro ku ba i ta vaviseka hi leswi a ni hanyisa swona. So ivi ku va na mhisa wun'wanyana a ni nga ha hundzi hala ka vona ende a hi ri vamakhelwani a ho jump-a muti wa yi one ivi hi nghena ka vona, se xitarata xa hala ka vona a ni nga ha ti kona hi mhaka ku mina ya hi holovile and a hi ri tichomi mara a ri mukulu ka mina a ni hundza hi 2 years na mani. Ni nga ha hundzi xitarata lexiya a mhisa luya siku rin'wana ni hundza mhisa luya a ni ba, loko a ni ba ni n'wi tshika loko a hundza hi xitarata lexiya ha i vone yini maribye lama ma nga ma a ni n'wi caca hi maribye mhisa luya ni n'wi caca ni n'wi ba hi maribye mhisa luya a ta na madyambu ma koho kaya ku hayi mfo a hi swi tshiki ni kombela ni rivalela ivi hi rivalela hi tlhela hi vuyelelana hi va vanghana swi va kahle so. Evuton'wini ni dyondze swilo swin'wanyana, nyimpi ya mavoko a yi solve nchumu ende loko ku ri ku a ku ri hi ku nyimpi ya mavoko ya solver la ta mi byela xitori xin'wanyana a ni holova ngopfu na nsati wa mina, a ni holova na nsati wa mina loko ho holova a guwa. A yi suka ya mavoko a ni tirhisa mavoko ni ba ni ba ni ba a za a karhala swi xiyisa lexi ta ze na xi ni dlayile ni vulavula hi swilo swo a swa khale swa khale ha ha kula a ho kula nkarhi lowuya a hi nga se ze kula se hi kurile so loko a swi vonisa swa ku hayi xiyisa lexi ta ni dlaya lexi ro sungula ni vitana maphorisa ku va ta va ta vulavula na mina va vulavula na mina swi hela. Ra vu two ni tlhela ni yi nyova a va vitana ku hayi n'wi tekeni nyana mi n'wi yisa exitokisini ene hi la ni good hi la ka ku convince munhu ni va convince maphorisa loko ni va convince ha va ku hayi hi nge khomi salani mi vulavula ivi hi vulavula swi va kahle. Ra vu three ni phinda a va vitana. Ra vu three se a ni ri ready ku se ni ya a jele ivi dyisa ledyiya loko dyi fika na ledyiya dyin'wani ma khome xibamu dyi ku ya mbala hi famba ni ku ni suka ni yima loko ni suka ni yima dyi ku mbala hi famba ka fambiwa sweswi se a ni nga se kula ku kula mi ta swi twisisa loko hi vulavula hi ku kula hi vula munhu loyi a ku na swilo leswi a swi hleketaka swi fanele swi fambelana na malembe leswiya a ku ri ku tlanga leswiya a ha ri vatsongo ivi hi ku mbala hi famba ivi ni ku hayi swilo sweswo n'wina mi nga tela swona swi simple hi nga kota ku sala hi yi lunghisa as a family hi ri two because loko n'we hi mi ni teka ni famba loyi ta sala dlaya hi ndlala ku fanele ku hakeriwa rent la ene me ni fanele ni ya ntirhweni ivi ni n'wi vona pfhumpfhapfhumpfha a ku hayi n'wi tekeni ni vulavula na voho va hisa lavani va ba hi ririmi a kwana n'we maphorisa mi pfuni nchumu lava fanele va ni tekile va hisela va maphorisa mi pfuni nchumu so ni dyondza ku evuton'wini maphorisa va tirha maphorisa loko i lava ku ta vona ku ma tirha endla swilo swo karhi swo huma endleleni kumbe vugevenga kumbe u ba munhu kumbe u endla swo huma endleleni i ta swi vona ku maphorisa ya tirha ivi va ku sala ni mi vulavula hi ve hi vulavula swi va kahle hi lunghisa ivi hi vhe hi va hi kurile se ni kurile sweswi that's why ni vula ni ku swi fika laha ka level leya ku a na ha argue na munhu a na ha lwi na munhu sweswi loko munhu a ndzi sukela no suka ni ku siya i sala i ri wexe. Ni tsundzuka xitori xin'wanyana hi nga tshama hi xi suka ivi hi ri ka ndhawu yin'wani ve ri le ka Njhakanjhaka ka Madisa Lodge yi suka nyimpi laya. Ni kha ni lamulela mufana wun'wanyana. Vafana lava va khome mabodhlela va ri four. Ni jika na loyi ni n'wi vona ku lehe ngopfu ende muyisa loyi hi yena a nga dangerous, ni ba yena. Ni n'wi jomba voko ri suleka muyisa luya. Ivi va hi lamula loko va hi lamula ivi ni suka se ni twisisa ku swa antswa ni tsutsuma ndhawu leyi because va ta ni dlaya vayisa lava loko se va vuya, because tiko ra ka vona leri mehe ni tshamaka Mahatlani. Ivi ni vhe ni dya hansi ni muka ni ya kaya, ivi ni ya twa hi xa mundzuku va ku muyisa luya i vekeriwe e xibamu leswiya swa bandichi yi tshege voko. Ni ku ya he laha ni lo pona swiyisa leswi a swi ta swi ni dlayile loko a swi lo va swi vuya swi ri group a swi ta ni dlaya. So evuton'wini a hi swilo hinkwaswo leswi hi faneleke ku tirhisa mavoko, ni dyondze dyondzo evuton'wini ende ni khensa Xikwembu hi xi xa yi one a jele a ni ku tivi ene a ndzi tshama ni nghena xitokisini ende a ndzi tshama ni khumbiwa hi phorisa ri ku na ku khoma. Ku va ku ha ku khoma hi ku fasa hi a ndzi tshama ni fasiwa hi xilo lexi va nge i tinsimbhi ende ni khensa Xikwembu hi ku loko a ku nga ri sweswo a ni ngo lo tlhariha a ku ri kotisiwa hi Xikwembu ku loko u ya nghena ndhawu leyi u nge he vi munhu wa right. So evuton'wini a hi dyondzeni ku langutisa ku a hi swilo hinkwaswo u fanele ku solver hi ku lwa nyimpi a yi pfuni nchumu. Nyimpi yi ngo ku vangela vusiwana, nyimpi yi vanga vusiwana. Mi nga rivali ku subscribe eka channel ya mina a ni la ta mi tisela xitori nyana xin'wanyana mara ni ta ta na xona xa part two ya kona xa loko hi ta bayiza na vafowethu laha hi fa hi accuse-iwe hi rape ni ta mi byela xona.